My name is Barbara Xu, and you are welcome to come and experience the Taiwanese tea ceremony with me. I lived in Taiwan for a year and a half, and that's where I learned the ceremony that I'm going to be doing. I study at East Asian Studies at the University of Turku, and I play this traditional Chinese 21-string zither. It's called Gucheng and some other ones. Tosiaan tykkään tosi paljon teestä, mutta tämän jälkeen tykkään vielä enemmän. Ja pääomusiikkia tällaista ei koe kiinalaista, suomalaista kulttuuria yhdessä tuus.